Shalom, perkenalkan kami dari kelompok 1 ingin membuat tugas video tutorial merangkai lampu pintar berbasis arduino uno dengan sensor suara. Namun sebelum itu, tugas ini untuk memenuhi tugas akhir semester dari mata kuliah sistem tersemat. Sebelum itu kami juga akan memperkenalkan nama kami masing-masing. Perkenalkan, nama saya Marsei Karang Buntu Batu dengan NIM 224611177. Saya Indra Dalo dengan NIM 224611139. Dan saya Stefan Rambi Pawidang dengan NIM akhir 060. Saya Bersari Soro dengan NIM akhir 212. Langsung saja ke tutorialnya. Betul,